Te Kīngitanga me te Whakapono. I pātai ai te pātai, i whakatūria ai te Kīngitanga i runga i te whakapono. Ka whakautungia nā Matua Te Hira mō ana wharenui ngā kōrero. Ka tīmata. Kia whēneki te kōrero pea ki te whakautu ai i te pātai. E kī ana e toru ngā wāhanga hei korerotanga ma tātou. Ko te take e kore pea te tika o te kōrero ki te kore e korerotia mai i te timatanga. Ka timata i a Hamuera Samuel Marsden me Kawana Hobson. Nā rāua te kōrero tohutohu ki ngā minita o ngā hāhi, kia kimihia ngā rangatira ā-iwi, rātou e mōhio ana ki te tuhituhi te Paipera Tapu ki roto i te reo. Heoi ano, ko te mea tuatahi ka ki, i mua mai i te Tiriti o Waitangi, kua hui kē ngā minita o ngā hāhi ki te kōrero i waenganui i a rātou. Ko tō rātou kaupapa i puta mai, Kia kimihia ko wai o ngā rangatira ā-iwi e mōhio ana ki te pānui i te Paipera Tapu i roto i te reo o Kīngi Hēmi, arā, a King, King James Version, me te mōhio anō hoki ki te tuhi ā-ringa i te reo o tauiwi, me te kōrero i ngā kupu karaipiture hei kōrero whakatauki mō te iwi. Kāre roa ka kite mai ngā minita i ngā rangatira e toru. Te rangatira tuatahi nō Te Tai Tokerau, tuarua nō Tainui, tuatoru nō Te Tai Rāwhiti. Ka hui katoa ngā rangatira nei ki Te Tai Tokerau ki te taha o ngā minita o ngā hāhi. Ka wāwāhia e rātou ngā rangatira e toru, kotahi ki te taha o te Hāhi Katorika, kotahi ki te taha Weteriana, ā, te mea mutunga ka noho ki te taha Mihingari, ā, ko te, ko te Hāhi o Ingarangi tērā. He roa te wā ka noho tahi rātou, katahi ka tīmata ki te whakamāori i te Paipera Tapu. Ka hūnuku rātou ki Poihākena, ki reira ka mutu tō rātou mahi ki te whakamāori i te Paipera Tapu. E 25 ngā tau i mutu te tuhituhi i te Paipera Tapu. Ngā Paipera e toru i whakamāori nō ngā rangatira e toru, o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi. Te Paipera tuatahi ko te reo o Te Tai Tokerau. Ko te Paipera tuarua ko te reo o Waikato-Maniapoto. Ko te Paipera tuatoru ko te reo o Ngāti Porou. I te hokinga mai ki te kāinga, ki Aotearoa, ka tū mai aua rangatira ki te kauhau i te rongopai ki mua i te menenga i roto i te reo rangatira. Koinā te wā tuatahi ka rongohia te iwi me te iwi tauiwi i te reo o te Paipera Tapu e kōrero ana i roto i te reo Māori. Ka piripono tonu te iwi ki ngā hāhi me Ngai Tauiwi. Ka tīmata te Hāhi ki te whakatū kura ki waenganui i te iwi. Ka tīmata ngā rangatira ki te ako i te āhuatanga tuhituhi me te āhuatanga pānui pukapuka i roto i te reo Pākehā. Ko ngā kaupapa whakaako i roto i ngā kura hāhi e pā ana ki ngā kupu o te Paipera Tapu o te reo Māori. Nō muri mai ka whakawerewere te reo rangatira ki roto i ngā kura auraki, kia kōrero Pākehā anake. Kua tae mai ki te wāhanga tuarua, i te hokinga mai a Kāwana Wiremu Hobson ki Aotearoa, ka kōrero ia ki a Hamuera Marsden. Kua whakaae te Kuini Wikitōria kia whakatū te tiriti ki waenganui i a tauiwi o Ingarangi rātou e noho ana ki Aotearoa nei, me te iwi Māori o Aotearoa. I karanga hui mō ngā rangatira tauiwi kia hui ai ki te taha o Kāwana Hobson, kua karangahia te kaupapa nei ko Te Tiriti, ki waenganui i ngā iwi a tauiwi me te iwi Māori. Nō muri mai ka karangahia ki ngā rangatira ā-iwi kia haere mai, kia hui mai ki te Tai Tokerau, ki Waitangi, mō te haina o te Tiriti ki Waitangi. Ka mutu kua karangahia te Tiriti ko te Tiriti o Waitangi. Kua tae mai ki te wāhanga tuatoru, ko te Kīngitanga he kaupapa i waenganui i ngā iwi rangatira o Aotearoa i ngā tau 1850, kia whakatū he kīngi rangatira ōrite ki te kīngi ara i a Kuini Wikitōria. He whakaaro Pākehā tēnei kaupapa i te tuatahi. He whakaaro rangatira Māori kia mutu rawa i te muru whenua Māori. I noho a Waikato-Maniapoto hei tuarā mō te Kīngitanga. I ngā wā o Kīngi Tāwhiao, ka puta mai, arā, ka tīmata ngā pakanga me te muru whenua i te tau 1860. I te tau 1858 ka tū ai ko Kīngi Pōtatau Te Wherowhero te kīngi tuatahi i muri mai i ngā hui maha o roto i te iwi. Kāore te tino roa te noho o Kingi Pōtatau, nā te kaumātuatanga e kī ana kua tae ki te, ki te 80 ngā o ōna tau ka mate. Nā tauiwi te pakanga o Aotearoa i tīmata. Nō muri mai i te tau 1860 ka puta mai ko Kingi Tāwhiao te kīngi tuarua. I te wā i tū ai a Kingi Tāwhiao ka tīmata te raupatu me te muru whenua. Nā te iwi Pākehā i tīmata te pakanga. I te rā tuaiwa i te tau 1863, ka karanga a Kāwana Kerei i tana pukapuka ā-ture ki ngā iwi o Waikato-Maniapoto rātou e noho ana ki Tāmaki-makau-rau, me ngā whenua o te Kīngitanga. I tohungia kei raro rātou i te mana o te kāwanatanga. Koinei te tīmatanga o ngā mahi muru whenua me te raupatu whenua, me te timatanga o ngā iwi kāwanatanga me ngā rōpū tūmatauenga o Ingarangi ki ngā iwi Māori katoa o te motu. Ahakoa te muru whenua me te raupatu whenua, ara noa atu i te noho pani me te pouaru me te rawakore. Ko te mea nui rawa e kore e riro ai e te Pākehā i te wairua o te iwi Māori. I te wā tonu o te Kīngitanga, i muri mai i ngā pakanga whenua, ka huri ngā iwi Māori katoa o te motu ki te ao o te whakapono. Ka whānau mai ko Te Pai Mārire nā Ua Haumeme nō Taranaki. Te Ringatū nā Te Kooti Ariki Te Tūruki, ā, me Te Hāhi Rātana nā te poropiti Te Morehu a Tāhu Pōtiki Wiremu Rātana. I karangahia ngā poropiti o Taranaki ki a Kingi Tūkāroto kia haere mai ki Taranaki, ki Parihaka. Ki konā a Ua Haumeme ka uwhia te ingoa Tāwhiao ki runga i a Kingi Tūkāroto, ka putu mai a Kingi Tāwhiao. I te tau 1860, te wā o te haerenga o Tāwhiao ki Taranaki, ka, ka waiho i tētahi o āna kōrero, Koutou Taranaki, kei a koutou tētahi kāwari o te kete, Kei ahau, kei a Waikato, tētahi atu. He rangi ka haramai he tamaiti, ka kohikohi ngā mea o roto. I taua wā tonu ka kōrero pono a Tāwhiao ki ngā iwi o Taranaki. Ka kī atu, ko ngā mea kei roto i taua kete, arā, ko ngā raupatu whenua o Taranaki me Waikato. Kia pupuru tonu, he rā ki te haere mai tētahi o koutou ki te whakawā ngā kiko o roto i te kete, hei tirotiro i ngā āhuatanga e pā ana ki te raupatu whenua. Nā Tā Māui Pōmare o Taranaki me Tūmate Mahuta o Waikato ngā uri whakaheke nō ngā kōrero a Tāwhiao. Nā Pōmare ngā kaupapa raupatu i te wā he mema mō te kāwanatanga i te tau 1911. Nā Tūmate te mokopuna o Tāwhiao me te teina o Te Rata, te kīngi tuawhā, ngā pōti whirirua kāwanatanga i te tau 1930 mō te raupatu te take. Mai i a Taranaki ka hoki mai a Tāwhiao ki Kāwhia, ki Te Ahurei, kia hui ai ki te taha o ngā tohunga o te kura wānanga o Uanuku o Hoturoa o Rakataura. I kōrero ia mō tana haerenga ki Taranaki me te uwhia o te ingoa Tāwhiao ki runga i a ia. I kōrero tahi ia mō te whakapono o te Pai Mārire me te pātai mō te painga kia mau a Tainui. Ka whakautu mai te tohunga, Kia maumahara kei a mātou te tari ao, te whakapono a te aka, te whakapono a te manu. Nō reira, korowaitia te Pai Mārire ki ngā taonga o te ao kōwhatu nei. Kia hiki te tapu, kia puta ki te ao hou. Ka noho tonu te whakapapa a ō tātou tūpuna mātua ki roto i te Pai Mārire mō ake, ake tonu. Ka huri a Kingi Tāwhiao ki tana iwi. Ka whakaatu ia i te Pai Mārire. I te matenga o Kingi Tāwhiao, ka whakamoe te Pai Mārire ki te ihi tapu mana o Taupiri. Ka puta mai ko Kingi Mahuta te Kingi Māori tuatoru. Nō muri mai i te tau 1907, ka pāhi te kāwanatanga i te Tohunga Suppression Act me te kī atu ki a Māori mā, kia kaua e mahi i ngā mahi o te ao kōwhatu. Ka karanga atu a Kingi Mahuta ki tana irāmutu a Te Puia kia haere mai ki te ārahi i te iwi, nā te mea ko tana kaupapa mahi ki te kāwanatanga, ko te raupatu whenua o ngā iwi Māori katoa o te motu. I te wā i Mangatāwhiri, ka whakaora ai a Te Puia i te Pai Mārire ki tana iwi. Nā ōna tari ao, ngā poropiti o te Pai Mārire i whakarite te wā hei whakahaere i ngā kura o te Pai Mārire. Ko te whitu karaka i te ata te kura o te ata. Ko te rā nui me te waenganui i te pō te kura o te awatea. Ko te whitu karaka i te pō te kura o te pō. Nā te puia tonu te tautoko kia noho mai ngā hāhi ki roto i te Kingitanga. Kei te whērā tonu te āhuatanga i tēnei wā. Ahakoa i riro whenua atu, i noho pani, i noho pouaru, i noho rawa kore. Ko te mea nui ki ngā iwi katoa o Aotearoa, e kore e riro ai te wairua ā-iwi i a tauiwi. Ka puta mai te whakataukī nē o Tāwhiao. E kore tēnei whakaoranga e huri ki tua o aku mokopuna. Māku anō hei hanga i tōku nei whare. Ko ngā poupou he mahoe he patate, ko te tāhuhu he hīnau. Me whakatupu ki te hua o te ringaringa, me whakapakari ki te hua o te kāwariki. Tērā anō ōku nei hoa kei ngā tōpito o te ao. Ko ngā hūmeka, ko ngā kāmura, me ngā parakīmete. Ahakoa ngā mano e 512, ko ahau kei roto, ko te Atua tōku piringa, ka puta, ka ora. Ko te whakataukī tēnei e whakahaere ana ki tō tātou kura rangatira, ā, kei, kei Rāhui Pōkeka a Rākaumangamanga. Nō reira, kia ora mai tātou katoa.